Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Юратнӑ аннене, кукамая, асаннене тата ватӑ кукамая Нина Петровна Кудряшовӑна юбилей ячӗпе ҫывӑх тӑванӗсем ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне ҫурла уйӑхӗнчи иккӗмӗш числинче 90 ҫул тултарчӗ. Вӑл Вӑрнар районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑклах тӑван ял колхозӗнче вӑй хунӑ. 1960 ҫулта Катӑш ялӗнчи Иван Васильевич Кудряшовпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем пӗр хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Аннепе атте ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван ялти колхозра вӑй хурса анне ӗҫ ветеранӗ хисепе илме тивӗҫлӗ пулнӑ. 53 ҫул хушши пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннӑ вӗсем. Шел, атте пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Халӗ аннен ҫичӗ мӑнукпа тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Хӑйӗн ҫулӗсене кура мар питӗ ӗҫчен, тирпейлӗ, ӑшӑ кӑмӑллӑ. Вӑл пирӗн ачисемпе мӑнукӗсене яланах ӑшшӑн кӗтсе килсе ӑсатса ярать. Сумлӑ юбилейпе саламланӑ май юратнӑ аннемӗр, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, тулӑх пурнӑҫ, ӑнӑҫу сунатпӑр, йӑл куллу питӳ ҫинчен ан кайтӑр. Пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, вӑй-хална шеллемесӗр ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн, паянхи кун та пулӑшса пынӑшӑн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр. Сана ыр кӑмӑлтан хисеплесе саламлаканӗсем хӗрӳпе кӗрӗвӳ, ывӑлсемпе кинӳсем, мӑнукусемпе вӗсен мӑшӑрӗсем, кӗҫӗн мӑнукусем, хӑтусемпе тӑхлачусем, тӑван шӑллу, хӑвӑн пӗтӗм юратнӑ тӑванусем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтӗ пире, ыр сунам пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтӗ пире, ыр сунам пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тепӗр саламлӑ ҫыру. Пирӗн юратнӑ хисеплӗ ҫыннӑмӑр Александр Николаевич Смирнов августӑн виҫҫӗмӗшӗнче 60 ҫул тултарать пӗлтереҫҫӗ унта. Вӑл Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхран ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унтах пуҫламӑш шкул пӗтернӗ, вӑтам шкулта Комсомольски салинче 1978 ҫулта вӗренсе тухнӑ. Пӗр ҫулталӑк хушши ялта ӗҫлесе пурӑннӑ хыҫҫӑн 1979 ҫулта ӑна ҫар ретне илнӗ. Унта вӑл Балтика флотӗнче виҫӗ ҫул хушши хӗсметре тӑнӑ. Командовани яла ашшӗ-амӑшӗ патне маттур ывӑлӗшӗн тав туса сумлӑ ҫыру ярса панӑ. Ҫар хыҫҫӑн Александр Николаевич Красноярск тӑрӑхне ӗҫлеме тухса каять. Кунта шахтер проходчик пулса виҫӗ ҫул ҫурӑ ӗҫлет. Унтан киле таврӑнсан хӑйсен ял хӗрӗпе Надежда Валерьяновна Мироновӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ял хуҫалӑх институтӗнче вӗреннӗ хушӑра атте ялта бригадирта ӗҫленӗ. Диплом илнӗ хыҫҫӑн Комсомольский совхозӗнче аслӑ агроном пулса ӗҫленӗ. Ӗҫре лайӑх енчен кӑна палӑрнишӗн ӑна нумай хисеп хучӗсемпе грамотӑсем, хаклӑ парнесем парса чысланӑ. Мӑшӑрӗ Надежда Валерьяновна совхозра бухгалтер пулса тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле вӗсем икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ачисем шкулта та, аслӑ шкулсенче те лайӑх вӗренсе пынӑ. Кӗҫӗн ывӑлӗ вӑтам шкула ылтӑн медальпе вӗренсе пӗтернӗ кайран Мускаври Баун ячӗпе хисепленекен университетран вӗренсе тухса инженер-программист специальноҫне алла илнӗ. Аслӑ ывӑлӗ ял хуҫалӑх академине пӗтернӗ, хӗрӗ Мускавра инженер-экономиста вӗренсе тухнӑ. Ачисем пурте Мускаврах пурӑнаҫҫӗ, кунтах ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ ывӑлӗ ҫемье ҫавӑрнӑ, ашшӗпе амӑшне икӗ мӑнук парнеленӗ. Александр Николаевич халӗ Комсомольски район администрацинче ӳсентӑрансене сыхлакан агрохимик пулса ӗҫлет. Ӑна ӗҫре те, мӑшӑрӗ те, ачисем те, мӑнукӗсем те хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Ҫак 60 ҫул тултарнӑ ятпа пурте ӑшӑ сӑмахсем калатпӑр, тулли телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Хуйхӑ-суйхӑ санран аякран иртсе кайтӑр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр, нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗсем, мӑнукӗсем, аппӑшӗсем, шӑллӗ, тӑванӗсем, кӳршӗсем. Ирте каҫ, Ирте каҫ ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенече хурлӑх ҫук, вӗсенече ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурнӑҫра. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн талман тумалла. Йывӑра Ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере.